Hintayon pasangbayin Tiapo Sarabwentay tikan kanta tayo Isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo Lalala, lalala, lalala Lalala, lalala, la Isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo Hintayon pasangbayin ti Apo Sarabwentay tikan kanta tayo Isagot ti ayat tayo kakabsat ken padatao Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo Lalala, lalala, lalala Lalala, lalala, la Isagot ti ayat tayo kakabsat ken padatao Tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iti dati panangrambak tayo, ti National Bible Sunday, ti sao ti Diyos, adda kada tayo, iti nasantuan a Biblia. Masapol nga ibiyag tayo, kas Kristiyano, dahito ti libro ti biyag tayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti pagyaman, ni Bene Bringas Valderrama, ni Basilio ken Estrella Obispo Jr. ken ti pamilyana, ni Eleanor Medina, ti Speedy Recovery ni Elsa Park, ni Bob Sandoval, Rinaldo Peralta, Lily Bautista, ni Florian Begornia, ni Scott ken Janet Rocher, kastamot special intention ken pagyaman, ni Dr. Nanette Yagomium, Dr. Elalena Villonar ken ti pamilyana, ni Pinky Jane ken Ronnie Biag. Kakabsatap na dapan nakaikari tayo ang makiranod, itinasanton a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managaya. Itinapakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
mga sikapu, mga sika, mga sika, mga sikapu. Kristo kasiyan na pagkawanin na ka, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga sikapu, mga asika, mga asika, mga sikapu, mga sikapu. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ito'y dagatapya, kadagiti tattao na imba ti panak nakemdam, ibunan dataka, itanuk daka pagrukbaban daka daydaya, kwenta ka agyaman kamken ka kamu iti naindaklan kagayan mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Ako Diyos na ilangitan natin, Diyos Ama, among nakabali namin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bukbukton nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kinanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, awaten haday ko'y arararawin. Sika asitutugaw, iti makanawang ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yanta ay
may siksika, o Apo Jesu Cristo, tinasantuan. Siksika, ti Apo siksika, iti kangatwa, iti timpuyok na Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Diyos mi. Ada kami agdaydayaw kamken ka iti amin nga isip mi. Ket ay ayaten mi dagiti amin na tattao iti umiso a panagayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ti Deuteronomio. Ibagak to kadak Ibagak to kadakwada ti isauda ket ibagadan tumet kadagiti tattao iti amin nga bilin ko. Kinunan ni Moises kadagiti tattao. Ibaon kayto kadagiti propeta akas kanyak akailian yu. Masapol ngagtulnog kayo kadakwada. Iti daydi nga aldaw apan nagaumong yu ijay bantay senay. Impakpakaasiyo adiyo kumamangegen nga agsao ti Apo ken makita yu ti apoy amangan numatay kayo. Kinunangarod kanyak ti Apo. Nasayaat ti dawat da. Mangibaonak to kadagiti propeta akas ken ka nga agtaod kadakwada. Ibagak to kadakwada ti isauda ket ibagadan tumet kadagiti tattao ti amin nga bilin ko. No agsao ti maysa a propeta itinagan ko, dosaek ti siya sino man adi agtulnog ken kuana. No adda propeta ajak binilin amang ipakaammo iti mensahek itinagan ko, masapol ang mapapatay gapu iti inaramid na. Kastamet ti maaramid iti siya sino man a propeta nga agsao itinagan dagiti Diyodyosen. Ti sao ti Apo. Ita nga aldaw denggenyo ti ibagana saan kayo ngagsuksukir. Ita nga aldaw denggenyo ti ibagana saan kayo ngagsuksukir. Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo itinaragsak adiri ti bato amang salaknib ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak kadagiti pagdaydayaw ken kuana. Umay kayo, agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo anamarswa kada tayo. Iso ti Diyos tayo, datayo ti tattao na, ti arban nga ay aywanan na. Aldaw denggenyo ti ibagana saan kayo ngagsuksukir. Ita nga aldaw denggenyo ti ibagana. Saan kayo ngagsuksukir, akas iti inaramid dagiti ammayo ijay Meriba. Wen iti daydi nga daydi aldaw akaaddada iti letang ijay Masa. Sinuot dak sa jay ket pinadasdak. Idinto anakita da ti inaramid ko nga agpaay kadakwada. Aldaw denggenyo ti ibagana saan kayo ngagsuksukir. Ti may basa na adaw to umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kayat ko nga awan kuma ti pakaringguran niyo, asikaswen ti awan asawa na dagiti banag, maipapan iti Apo gapu takayat na nga ay-aywen ti Apo. Ngem asikaswen ti adasawa na lalaki, dagiti banag iti lubong, gapu takayat na nga ay-aywen ti asawa na,
iti kasta, mabingbingay iti kapanunutan na. Asikaswen met ti awan asawa na babae, wenno ti balasang dagiti aramid ti Diyos, gapu ta kayat na amapasanto, ti bagi ken espiritu na. Ngem no da sawanan, tamingen na dagiti banbanag ditoy lubong, gapu ta kayat na paragsaken ti asawa na. Ibagbagak daytoy takayat kayo at tulungan, awan tirantak amangiparit ti panangasawa yu. Kayat ko ket di nga ramiden yu, tinain kalintegan ken rumbeng, ket ipampamaysayo ti agserbi ti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Agsao ka kada kami, silawam kat pampanunot mi. Ikatem iti dwa-dwa mi, sisasagana kamadunggi. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitang kada kami, ti pudno adalan, ti kayat mo suruten mi, ket di nakam nabaybayan. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko nga Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria, timipay ken ka, Apo. Demteng da Jesus ken dagiti pasurot na iti ili a Capernaum. Iti aldaw pa naginanan na panangisuro ni Jesus iti sinagoga. Nangisuro akas maysa nga addaan turay. Ket nasdaaw dagiti nagdengeg, ta saan akas kadagiti mamaestro iti linteg. Pagamuan simrek iti sinagoga ti maysa a lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Anya ti gagaram kada kami. Jesus at taga Nazaret inyikis na. Immay kakadi amang dadael kada kami. Amammo ka, sika tinasantuan nga imbaon ti Diyos. Agulimek ka, intubngar ni Jesus iti dakes nga espiritu. Rumwar ka iti dayta a tao. Ti dakes nga espiritu pinagkuyagyag na ti lalaki. Imkis iti napigsa, ket rimwar ken kuana. Nasdaaw dagiti tattao. Anya daytoy nagsisinnalodsod da. Maysa kadi abaro apan nursuro, kas maysa nga addaan turay. Bilinen na uray pay dagiti dakes nga espiritu, ket agtong palda ken kuana. Dagos ang nagdinamag na Jesus iti amin asuli ti Galilea. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw, timipay ken ka, Kristo. Good morning. Welcome. Kadagiti naggaputi na duma-duma aluglugar. Hadapay naggaputi Bagyo, San Fernando. As far as Paway, hadapay naggaputi Paway. Dumot kada kami, naggapu kami mo ijay away. Duala nga banag dayta, umay kay makimisa. Wano umayo panagnakan nga tupol dito yung ipang kukugusingan. Iso nga ti SOS na parot.
Tadaman talo nga pagpampanunutan tayo taptanga Domingo umuna. Ti may kadwa nga maibasa. Ti akem. Dahito iti pagdidibat siyan dagiti daduma niya. Da kayo apapadi kunada. Hanyo tongtong palen ti Biblia kunada. Apaya go forth and multiply kunada. Apaya nga rod nga hanggang mga sawa. Dayay, ado dagitay ini kalkalpas ti ecumenical week mi nga dagitay naduma-duma nga pamati dito Santa Cruz, imay pa dagiti taga Candon Salcedo kada suyo. Nagkarkararag kami ta ecumenical week of prayer for unity ngamin ti ecumenism. Ta ti simbaan han namang inyulog nga imbaga nga datay lang nga Katoliko ti naisalakan. Harong nga panursuro ang no iglesia kan wano sa Batista kan kasi kala na isalakan haanda tayo i-recognize tayo mga Kristiyano dahan kay may salakan damat agkakadwa nagkarkararag kami kaado dagitay pastora nga kadwa mi nga nagkarkararag dapay balasang sapay di nga pastora father ag picture taman kunana kunak apaya pastora kunak follower nak o kita inyo hangkag saksakarti sermon ako na mad baka gano sermon na di sermon ko i-play tayo ni Father Rupo ko na nalata wan hangag sermonan gadayay ke adulat tamag kanyada uray na mapalubusan dagiti lalaki nga agasawa at dalat tamag talinaed nga single nya hanla ang mga dagiti papadi kada mamadari uray kanyada uray mabalin adulat tamag tinagtaltalinaed nga single ta maibalyo damet nga makapag-focus da iti ebanghelyo di panangisuro da no agtalinaed da nga may maysa kayso ma-appreciate lat tamet kayso nga kunana dito ebanghelyo tayo ay dito may kadwa nga maibasa tayo uray ni San Mateo kunana di kunada nga go forth and multiply agasawa kayo haan nga biblical ni Father haan da kami di ati biblical tapaya kunana adda dagiti agsakripisyo ngahan nga mga sawa for the sake of the gospel kunana para iti ibang helyo. Kada iti may kadwa nga maibasa nagpintas. No kitaon tayo dito may kadwa nga maibasa kunan ni San Pablo kadagiti taga Corinto kayat ko nga awan ko mapakaringguran nyo kunana. Asikaswan ti awan asawa na dagiti banag maipapan iti apo gapot ti kayat na nga ay aywan ti apo. Asikaswan dagiti awan asawa na dagiti banbanag para ti apo taga po takayat nang ay wanti apo haan lang nga padikin madre adda dagitay laygo nga mas pilyenda tihan nga mga sawa ya amo agmalmalas dalaeng handa nakaasawa gapota kayat da nga pasantuan single blessedness kunana dayjay makapag-focus da isu nga dagiti gagayem ko nga babalasang no medyo mabakitan dan ituloy yo ti agbaak kuna apaya in the end umay kay tumulat ti simbaan di kay tumulat ti para plan-plan sa para kutkuti-kuti sabsabong para daldalon siyempre no dala kay mo agmadrekan kunan tumulan la kay mo ha kanayong kata simbaan agmadrekan kunana ngamaya met no nasapa nga matay jilan la kay dainton balo da umay da laeng daytoy simbaan ito nga dagiti babalo ti kakadwak iti kumbentaw isu dayjay kayat da nga aywan single kunana. Kada ito yung ngam asikaswan dagiti asawa lalaki dagiti banbanag ti lubong takayat na nga aywan ti asawa na. Iti kasta mabingay ti panunot na. Asikaswan na no nagpamilya ag-focus saan? Asikaswan mo ti awan asawa na ababaay wenno balasang dagiti aramid ti Dios gapo takayat na ama pasanto ti bagiken kararwana, single blessedness. Asikaswan mat ngam nadasawa na tamingan na dagiti bamba nagiti lubong gapo takayat na paragsaken ti asawa na. Kanya ti kunana awan rantak amang ipaharit ti panagasawa yo kunana ni San Pablo. Kayat ko kit di nga aramiden yo tinain kalintegan ken rombeng. Ket ipamaysayo ti agserbi iti apo. Apaya nga dayto iti ibagbaga tayo. Iti panagserbikin ni Apo Diyos, awan tinangato, awan tinababbaba. Ti panagkararag, ti panagdaydayaw kin ni Apo Diyos, hangaga po tapadi ka isudan at agkararagan ta na sansantuda tapadi da. Ay haan isudan at aglualo ta, madre da wano obispo da, as-asidagdakin ni Apo. Inya nga baka as-asidag kay pekin ni Apo Diyos, haan? Baka na seryoso pa iti kararag yaw.
Ay, ubing, agkararag kayo, dagtaman ni inayon, sigurado, agtulang tayo man amin na, napong umaniwat. Baka na serseryo ito pa kararag ni oy, lalaki mo. Kakuna na da ito'y, haan nga gapot padi ka, single ka, wano madre ka, na asidag kinapo, haan. Married man wano saan, addalat ta obligasyon tayo, anya ti umuna. No kinariyam, ti agbalin nga mga sawa, ikarkarigatam nga takderan tibiyag tinaasawaan, haan? Asikaswom ano sayaat. No kinariyam mo ti agpadi alay karkarigata mo ano man pa may tublak ka mo sa paminsan wenno madre no daddo mamot aka mailaw ang kamo nga agbasol nga padi wenno madre ala kay haan nga iso ti pattern ti biyag mo ikarkarigatam ti agsubli kasdi mo lang na asawaan nga no nailawan na minsan na nagbasol na minsan agsubli ka haan nga iso ti pattern ti biyag mo ngam isumot ti ay ayam mo nagbali makasya ka ay ham nga maikarigin ni Apo Dios daytan kinariyam garod. Kada kami ko na kumaang daytoy dagiti single. Iso ano daduma ka nakabutang dati biyag mi apaya no mangilugang ka ti balasang o check boy ni father kunada. No mangilugang ka ti bakit agbabakit. No mangilugang ka ti ubing agu-ubing no gwapo di driver na father delikado dayta. Nyalak kaya yung nga ilugam main no lakay mamartek-mat. Hanga makapudpud no. Kisuti ko nami, alaka nya ti makapudpud no ngarod kada kami. Alaka single kami pay. Di nakarkaro madyad da asawa na haan. Adda asawa na kag susublak pa di tallo nga imo motor na. Ginaamad. Uray Rosie la di motor na kaapaw naga chick boy mat. Kada mo asawa na. Kada mo asawa na babae apay nga agkurang pailan lakay na. So di bagbaga na single man, na asawaan man. Masapul nga ikarkarigatan nga takderan no anya di kinarian. No agkara ito blak Allah nga bali baybay amon ta agsubli tay nga agbabawi. Maikadwa, tapno kunana makapagserbi kayo kini Apo Dios, single man, padi man, madre man, naasawaan man, obligasyon tay lataa, ti agkararag at relasyon tayo kini Apo Dios, awan ati mas lamang. Naasawaan ka, agkararag ka lataa. Padi ka agkararag kalat addalat ta relasyon da kina Apo Dios haan nga dakam laeng. Adda dagiti mangibagbagan no dadduma ka. Father ikararagan na kami. Kastamag kanya ikararagan da kami met. Apay ni padi la aglulwalo hammet. Managkararag kayo met haan. Oh. Naglaing kay nga aglulwalo. Nandiya mo pa ti mo number 1 nga kararag yo gamin ka. Apo makaitagtag inupak ko ma ti mayat ano numero anya nagmadi mo datang alwalo mo nga. Puro mar ko ma, tay-tayahan niya mo datang alwalom mo, dendeng-dendeng niya po yung tay-tamat. Aglualo tayo masapol nga, adda kararag, tak deram DJ umuna tak deram DJ ingkay kinariam maikadua masapol nga addalat ta relasyon kinni Apo Dios isongarod nga dayta pamilyam no naasawaan ka ikararagam sorsorwam nga agkararag isundo paggapuan ti agpadi wenno agmadre wenno nasaya at a Kristiyano taawan ti excuse nya nabingay tayo laeng ti ministry ngem awan ti excuse maikadua diti ebanghelyo agsasao ni Apoy sa sinaguga, simrek ti lalaki, linuganan ti demonyo. Anya ti banggap mo, Jesus, kunana amok nga si katimbain tayo, umay nakam ka di dadailan. Sino kada kayon tinakakita, tinaluganan ti demonyo? Ngam kunana, dagiti exorcist, demon is real kunana, agpaiso kano ti demonyo. Or sino kada kayon tinakakita ti demonyo? Diyak pa'y mo nakakita ti demonyo ngam adda nakita ti nakakita akon ti adda demonyo na. Aya. Baka wana. Adda mo dagiti tao nga adda demonyo nan sa daytay talaga awon pay nasayaat nga pampanunot na pasig nga mangkurkuriro ti lubong adjay. Ngam awam met ito'y ayan tayo ngam talaga kanong lumugan kunana pampanunutek no tunggal luganan ti demonyo no pampanunutek no agkararagak iyad ada yung apo hang kumaanjak makasarak tinaluganan ti demonyo. Diya mo ano niya pamayak no adda nga naluganan ti demonyo kan ibuyat ko mata sa nga karambang huli water makamu ka mo biag mo tan taray rupo ko na kun ano.
Hangko nga ministry daya am akseptar, kailangan ta mabaling ko nga ibaga aki tinagan ni Apo Jesus daya laeng agtal na kangem. Ito ayan tayo recently, awamot niya adda nadamag yung naluganan ti demonyon. Awampay. Lektor nga naluganan ti demonyo, ako like nga nadumanan ti demonyo. Devosyonada ngam ni so naluganan. Nagalasa niya dadayom Apo ang kumamot Ngam awampay na damag, awampay na kita, apaya nga ta, di ti pampanunutek, ala kaasin na po Diyos, iti ayan tayo, awampay mat. Kasano nga rin nga makalugan ti demonyo? In the first place, very Christian da iti lugar ta, iti, hala ko ma-region 1 niya, awampay mo na damag ko. Sigurado na danaluganan ti demonyo ta, nagsikatan ti Facebookan. Ngam awampay apaya ngamin mostly no hangkaman nga Katoliko Kristiyano na bunyagan tayo met na ibunyag magkada tayo ni Kristohan. Tinarigagayan latamo dagiti naganak no Katoliko nga agkomunyon DJ ubingdahan. Oh. Kanagkomunyon damet. Adda pay laeng naigameran ni Kristo kanyada. No daduma kay ito ayan tayo kadda nga adda mo dagiti talaga nga mahang nga makimismisa. Ngam no adda ponpon, adda plato, makimisa da mo lagi di anja mo ano ya. Adda lata mo kas diyan ngam at least makimisa dahan. Kita. Kada pa dagiti tanod di da pay makimismisa ngam talaga no dagiti adda kuyugan da nga natay, para kuyog tinatay pam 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 pam. Into no plato ibmunadan, sakbay da nga agwardiya nangandan. Daday jay kan kita awam nga ta ati makalugan nga demonyo iya dadayom Apo dito ayan tayo ta apaya immo na nabunyagan tay met nagkomunyon tayo met Kristiyano tayo met tartari gagayan tayo met ti makimisahan nga imagine adda pay naggapod jay bagyo gasan ta bagyo nga imay naglamiis ijay so imay dadtoy na pudot nagaddayo umay tay la tari gagayan tay la di makimisa. Tarigagayan tayo laang tinakristiyanwan apa nagbiag tayo. Iso nga inya naganan manang nga asin ni Apo Diyos, narigat mga taang agbalay gimo ti demonyo nga lumugan kada tayo ha. Demonyo ti tubay to akay so mamati kado ti luganan na. Uno sito. Sito Jen. Aday jay pinaksyat ni Apo Jesus tinaluganan ti demonyo kung kunak Digiti sa ludsod ko, apaya nga awan malugluganan ngamin, in the first place, pinaksiat nan di demonyohan, nabunyagan tayon, nagkumkumunyon tayon, tartarigagayan tayo pa'y ti makimisa, tartarigagayan tayo lahat natin espirituan nga panagbiag, uray ko na tayo nga busy tayo, uray ko na tayo nga narigat tayo nga masangot at trabaho tayo, wano adayo yung lugar, ngam di puso tayo ka, nimot a Kristo ti tartarigagayan tayo. Iso nga kunak, apay nga paksyatin ni Apo Jesus ti demonyo, in the first place, imunan pinaksyanan. Iso nga awanan ako mamutan ti maluganan. Awanan ako mamutan ti lumugan nga puro nga demonyo. Halabayan yun ano, dahil takaarubam ka, dadim demonyo na, ala ka pakawanan mo, ikararaga mo. Yung kalibasan nga kargaan ti holy water, di timbada, tapno nagdigos ka, ilipas mo sa kaagtaray. Nga malwada man tadi na ibaga nga kulam at adaman nga agapa kayo. Wala. Nadadim demonyo na ni Bakityo, wala nila kayo. Ilibas yun to mga holy water, pugsitan niya. Laman, agdigos. Agdigos, nagsanton to. Mopay. Alahaan, tikong kunak, ahan na mga takaya ata apaya, in the first place, adda nasantuan apa nagbiag tayo. Tartarigagayan tayo latani Kristo. Maikalo. Anya iti pagpampanunutan tayo tata. National Bible Sunday. Itintero nga pagilyan tayo, rambakan tayo, ti Biblia. Ay nakakita kay ti Biblian? Ansapay mo. Nagbasa kayon? Ay Diyos ko pakawanan. Biblia. Anya ti Biblia. Ti Biblia, mano nga libay, book of books, kunana di Biblia tayo, libro, dagiti, librohan, may sa libro, ngem na duma-duma nga libro ti, nagyanahan, hangkay sapay mo nakakita nga talaga. Diyos ko, pakawanam. Kanya tinagyan na, kuna tayo, Word of God inspired by written by man, in surat ti tao, Word of God written by man,
inspired by that through the inspiration of the Holy Spirit, taado ti na isubmit nga inadalda nga pa maikabil ti Biblia ngam adu ti haan nga nakapasa. Haan nga may sang inaramid dak isulat na dita, adu nga edition data. Inid-edit da sinimsimpada, sino nang simpa datayo. Nya? Kamano nga libro ti adda ti may nga libro manon nga libro ti adda ti may sa Biblia. Bob. Diyos ko pakawanam ka sa nga diluganan ti demonyo dagitoy kadida pay ammo ti Bibliada. 72 or 73 no mairaman ti Deutero kanoniko nya. Diyos ko dida mo ammo apo pakawanam. Libro dagiti libro kunana dayjay. Kano kaya mo ti agbasa ti libro The History of Salvation dadtoy. No agbasa ka ti Biblia haang ka nga mangikabisa ti may isang bersikulo sa mo pagkarkari ta kaarubam nga aglablabahan. Aglablaba ko makakaasing agigalgalgal to manabutab ko natin na santuan asor ay buyatang kan topay ko nana Pagka agreklamo nga aglablaba sa kapan ibagbaga ta Biblia ta sangon na buyatan na ka haan nga day jati pa nagbasa dati Biblia dati ngorod ka sa uti Diyos niya from cover to cover adalom niya nagyan na. Haan nga no binasa mo, da inya interpretasyon mo isaon, baka agkamali ka. Pentateuch, anya ti Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Genesis creation. Nya, Exodus, napapanaw da iti promised land. Leviticus, Numbers, dagitay linlentag. Idi panawon ni Moises nya. Dagi lentag da anya dagi jay. Di kagsidsida, iti awan siksik na, kasla kung maitiigat, ingkala itudan kini apo padi. Kasi kung mamo tinagyan na di Bibliaan. Nakaala ka igat, amo sidsida na awan siksik na, ingkala itudan, di nagsiaap. Ang kagsidsida, ti away hanga nagpisi ti koko. No nagpatinggakat jay laeng ti binasam, kaisulat ti imbiyag mon, madia, kurang. Personal interpretation day jay. Lentag iti panawon ni Moises day jay. Sugar nga inaramid da. Lentag dagi jay. Kanurong di interpretation mo, haan nga mabalin, no hamo maawatan, agdamag ka kadagiti expert. Ore siya, I'm not even expert. At hanat pa'y nag-further studies ti Biblia. Ado dagiti nag-adal nga papadi nga talaga nga inadal da amin nga kot-kot amin nga kama kada period ti Biblia. Suda makaammo. Kano kung mano tinakitam ijayang ka, no tamatam kabsat tinagbasulam, swatam, agawid ka inalamot ta kumpayon, sino at mumata-mata ni bakit mo, nagmadi mo pa nagkit-kita na, hindi pa, bulagtay amin na. No ta imam, kunana ko mati nagbasulam, put dam, pinuted mo ta iman lakay mo, kanungay no napan ng chiksan anya po dam. Wala kita nyo ta panuno iya. Kanya po dam di motor ta inlugan na nga rod haan. Kita niya. Rong ang interpretation. Iso nga no hamo nga saya atin nga interpret. No rong interpretation mo hamo nga hamo nga bukbukudan damagem no nya ti sitwasyon na dayjay. Kano kita ituloy mo for gospels kita ni Apo Jesus. Biag ni Apo Jesus ni Apo Santa Maria. Acts of the Apostles, surat kadagiti, surat ni San Pablo, aging gana iti revelation, anya ti revelation, paltiing, ti paltiing haan alunod. Wan dadaulan na daytoy daan alubong mangiruar ti new Adam, new Eve, new heaven, and new earth. Kunana, namnama ti paltiing. Kasya ti kabuuan ti Biblia, ngam no nangalaka maysan isulat ti ikarkari mo, ay sus badia. Buuam Katatta ko na tayo, dahi ti Biblia, tayo Gaputa National Bible Sunday, dahi ti Biblia. Sino nakabasa Biblia ang bukan niya yon? Wala uwampay. Inatiw na kayo pay ni Manong ko, mamartek agpay, so ngam no dahi ti hangover ka agbasbasa, namintlo na nga nabasan di Biblia. Ngam no nakinisa ka iti inaldaw, for 3 years, almost nabasa mo, basit lang ang tinabatin. Di Biblia. Ngam laglagi pun tayo kakabsat, this is just a book. Libro laeng daytoy nakaisuratan ti sao ti Dios, dagiti lintag ti Dios amin nga para iti tao ken ti Dios haan. Kadaytoy mapisang, daytoy maibaleng,
Diyan ti ayanti altaryo, agbubuot kin pagbalbalian ti sipot. Di Bibliayo, kutan ti sipot ti abay nanhaan, nadaduma na anay pa yan. Nadaduma kita ak ti Biblia, dagiti papapanak ababalay. Diyos ko, adda ti ket ti luto, adda ti ket ti parapol, barbaring kan mangabak, anya mo dayta nga, hapay kapoy. Isapit mo kan Biblia, barbaring mangabak, polyetos, anya mo, dati ramraman nyo pa'y tatayayo mo nga, pabasulan nyo na po Diyos nang kay nangabak. Ngam da ito'y libro laeng, ngam anya ti si bibiyag asaon ni Apo Diyos. Ayan na ti si bibiyag asaon ni Apo Diyos. Ho! Adat ti Bibliahaan, libro laeng da ito'y, hantay mo manggag nga direkta ni sa ni Apo Diyos, uwan da ito'y, mabasa tayo i Bibliahaan, ngam sinno ti mangbalin nga mangbiag, si kakin siya haan? Oh! Sino ti mangibiyag, sino ti mang pagbalin nga agbiag dayta nga Biblia, si kakin siya. Awan sa bali, hantay nga agpabasol. Ti karo na ka, dandani ka matayon. Anya mo ti maikabesam nga bersikulo. Kung ako mano San Pedro ka, Torquata, matay kan. Anya mo, umay ka ti langit wan, anya mo ti maikabesam ti Biblia. Di kagsid si dati dinardaraan. Sula na ikabesa mo, tayo sumot ti iyaw na kanyam. Ngam ti mangibiyag tagbalin nga mangbiag dayta nga Biblia tinagiyan na. One sa uti Diyos, inspired by the Holy Spirit, written by man, ngam ti mang pagbalin nga mangbiag si kakinsyak. Tada tayo nga ron ti mangibibiyagan. So nga ron nga kunada nga, we are the living witnesses of the gospel. Datayo ti si bibiyag pamanetnet ti ebanghelyo. Kadadta ko na tayo Biblia. Anya ti kuna na faith, hope, and love. Adang ka kaditi na pudpud na pamati. Nguno kurang. Ngano daytay maababak ka adda problema, marigrigatang ka, pasla hanggang makuan gapot inbaga na tinamnama. Adda ka diti pudpud no nga namnama king ka. Kano ko na magbasbasa ka ti Biblia, kahayam ka diti agayat. Ta isugor ti bilin na. Ayatem ti Diyos mo iti amin na pusom, ti amin na panunot mo kinnak mo. Ayatem ti padam atao akas panagayat mo iti bagim. Kano kayat mo kaibiyag ti Biblia, adda ka di panagayat king ka. Mariri na ada ka di nga uray no awan maikabesam nga bersikulo nga mariri na ada nga nabiyag ka Biblia gaputa agay ayat ka. Agbalbalin ka propeta gapot agtader ka ti kinapudno kas pangarigan ko madya trabaho yo ka kumare madidayta saya atem. Kumare amor aramiden data adda asawa adda anak mo propeta kayam nga itader. Uray no kuna tayo nga awan maikabesa tayo nga bersikulo ngamno di wagas ti panagbiag tayo kamariri na da nga si kaanak na ka ti ebanghelyo si bibiyag mo ti Biblia kanyam. Awan mo mangbiag ti Biblian kat apay sino nga ti ekspektaren nyo nga mangbiag ti Biblia ni Madre, ni Padi, ni Obispo, ni Santo Papa. Datayo amin Haan lang at DJ ang nakaparabaw ta Biblia no di ka magmagna ka nga ebanghelyo han nakayat nga sa un nga kunakon nga ulitet nga ingkabesam ta bersikulo samo apan ikarkarit kadagita agparparot ti tabako wenno aggatgaton ti taba pagkatanda ka DJ awagas ti panagbiag mo kayam nga ayaten uray no irururumenda ka kayam apakawanen uray pa no liniputan na ka kayam ti agpakumbaba uray no natatangsit da. Kayam nga iburay ta adda kanyam gapot isu tibilin ti Dios o gaw ti intalek na kanyam dayta asanikwa. Dayjay ati nabiyag a Biblia. Dayjay ti kunada na si bibiyag asa uti Dios babaen ti aramid tayo at tao na. Haan nga kuna tayo nga adda na santon a Biblia mo nuon datan iduldulin mo ngem ayan na nga rod sino mangibibiyag awan samet. Datayo nga rod isu nga kunana we are the living witnesses of the gospel, witness of the gospel kunana dayjay. Isu nga nagdagupen tayo, di umuna, dagiti agasawa, dagiti awan asawa na agserbi kini Apo Dios na linteg iti karida. Tapno hanga makastrek ti demonyo nya.
Tapno, tisa uti Diyos, agbibiyag ka datayo. Iso nga kunak, datayo mat, nagrigat mat ang sumrag ti demonyo. Laglagi pa nyo ang ti demonyo, kakabisado na tinasantuan asurat, haan? Ibaga na pa kinapo Isos, kunana tinasantuan asurat, kunana pa eh. Ngam ti panang ibiyag di demonyo, han na kaya nga ibiyag ti ibanghelyo. Han na mo ti agpakumbaba. Ti demonyo han na mo ti agpakumbaba. Ti demonyo han na mo ti agayap. Bagbagi na sirserbian na. Ti demonyo han na nga ammo nga kitaan ti pagimbagan ti kabsat na kayat na iso na laeng di pagimbagan na. Ti demonyo han nga agdaydayaw kini Apo Diyos. Bagbagi na iti daydayaw na. Adda mapampanutin yun nga, adda din demonyo na. Baka daman pinanunot yun, iso na dayjay, baka kunayo manan. Ay bagbagi tayo, kitaan tayo. Ti demonyo hanga makastret, no adda kinapakumbabaking ka, pulos nga hangag trabaho dayta. No ammom ti agayat nga para pagsayatin ti dadumahan nga makapagtrabaho ti demonyo. No amin nga aramid mo, idaydayo mo para kini Apo Diyos, haan nga makagaraw ti demonyo. Ngam no dayjay ti aramid mo, ay ka, yada dayom Apo, adadim demonyo mga tao, ngam pakawanam Apo, hang kumamot. Ala, Diyos ko pakawanam. Ala tata, awis na kada tayo, ibiyag tayo ti Biblia tayo. Kaya tayo nga abakan ti demonyo itinagan ni Kristo. Basta napudno tayo ti kararag, ken pa nagserbi tayo iti pamilya, ken iti trabaho tayo. Paduyakyak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marsuay ti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ani Jesucristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay sa Diyos sa nagtao diti napaypay sa Diyos. Nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin na adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na ilansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imuli sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto ak patingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamatiak mati iglesia maymaysa, santa, katolika, kinapostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hinte umararaw iti man nakabalin nga ama, babaen ken ni Apo Jesus nga anak na, pinarmek na ni patay, ket insubli na ti agnanayon abiyag kada tayo. Impakita ni Apo Jesus ti kinaagturay na, babaen ti panangpaksiat na kadagiti dakes nga espiritu, agkamang tayo nga rodken kuana kadagiti kasapulan tayo iti panagbiag tayo, ket kuna tayo, Apo kaasyam dagiti tattaom. Tapno dagiti pangulwen ti simbaan, agserbida anapudno, ang mangirakurak ken mangsaksi ti panursuro ni Apo Jesus, ket may pasdek ti pagarian ti Diyos, kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaom. Tapno dagiti mangiturturong iti gobyerno, ken addaan turay, mabigbigda tinapudpudno aturay, saan nga agtaod iti kinaranggas, no di ket Espiritu ni Apo Jesus, kumararag tayo. Tapno dagiti laygo, maamiris da ang makiranod da iti misyon ni Apo Jesus, babaen ti panakabunyag da, ket iwaragawag ken saksyan damet, pinaimbagadamag iti aglawlaw da, kumararag tayo. Tapno mabang-aran dagiti masakit,
Maliwliwa dagiti natayan, babaen ti panak ti pagrikna, ken itutulong ti ad-adupay anaayat ti panagpuspuso na kadakwada. Kumararag tayo. Tapno datayo anatipon nita Domingo, ad-addapay ti panakasurot tayo ti annong tayo a Kristiyano, at umakder amang supyat kadagiti may busor iti pamati tayo. Kumararag tayo. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattao managayat nga ama kanayon nga ipakitam ti ayat mo kada kami babaan dagiti pasamak iti panagbiag mi denggam dagiti araraw mi ket agtalinaed kami kuma iti sidong ni Kristo a makipagbiag ken makipagari ken ka ita ken iti agnanayon. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, tinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adatong, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ibagi kendarang. Bunga ti banno ken linget mi, idaton mi taltar anapnuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikaysa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, tinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adatong, sapay kumatadda ka ikaryan, na umawat ibagi kendarang. Bunga ti banno ken linget mi, idaton mi taltar anapnuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikaysa miken ka, o Diyos nga Apo mi.
iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatata ka ikaryan, nga umawat ibagi genarang. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatata ka ikaryan, nga umawat ibagi gendarang. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awatin na kumarigiti daton karigita imam, Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iroknoy mi iti altar mo dagiti daton na pagserbi mi ken ka. Ipaay mo kada kaasi taawatem, ket pagbalinem ida a sakramento ti pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma'am. Itag-ayo dagita puspusoyo. Dalan sa pag-IT Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. may karikit rin. Pudno unay amay ikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin ka tagnanayon na Dios. Ta pinarusam dagiti amin nga adda ket inurnos mo ti panagsisinno kat dagiti panyempo. Inaramid mo ti tao amayasping italadawam. Ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam. Iti kasta kasunom. Itorayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo gat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin napaswan. Ti langit ken dagat muda, iti pakaidayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti katwa. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti katwa. Hosana iti katwa. Hosana, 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 Hosana iti katwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispi sinasa na inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Kasta matakalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag. Iso amay ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Ti parangarani, ti papatay mo, o Apo aging gaiti, iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo kat agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan ka dito'y daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng matipagarian, matumpad matinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kalakang ti alaw dito'y ti kanemi, ti patinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasulmi kasmet kuma, iti pamakawan mi kadagiti
met nakabasol kada kami. Di na kami baybayan nga umano iti suliso ket di salakan iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iniang nanayong na din, tuwag sarday. O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingan. No di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko ana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ko, ma'am. Iti napakumbaba, napnuan namnama, kinnapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulti sangalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulti sangalungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangiikat adagiti basbasulti sangalubungan idem kada ti kapya Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanya, hindi may salaeng nga sa mapaimbag tuntoy kararo. Mga dakin kaapo ketip kasko tuy arararaw ko
asim kenayat mo inakitalik tuy asuko tumangadak ken kaapo ketiep kasko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuko naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinin alain katarabayin alain kasaranayin tapnuak talenay da bukod nulain naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala kakakibinin alain katarabayin alain kasaranayin tapnuak talenay da bukod nulain tagita imam ipatay mo ukaweng sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno dagita imam ipatay mo ukaweng sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko nagturong kinapudno naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala kakakibinin alain katarabayin alain kasaranayin tapnuak talenay na bukod nulain ngaruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinin alain katarabayin alain kasaranayin tapnuak talenay na bukod nulain siya sinuak malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko agasam ka di dao Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko siya sinuak malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko agasam ka di dao Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko naruto Diyos sa puken ka inakawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinin alain katarabayin alain kasaranayin
tapno agtalenay na bukod mulaing. Nyaruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakat ibine alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulain. Kumararag tayo. Da kami anatarauna ni ti parabor ti pannakaisalakan mi, dawaten mi apo, tada ito inted mo, amang saranay kada kami, iti pannakaladingit, pannakailangit mi, degdegan na kuma adi agresat ti pamati mi, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kakabsat kalpasan ti third mass tayo. Dahil may ikatlo amisa, maaramid ti Children's Festival tayo. Pangrambak tayo ti Fiesta ni Santo Niño, tadata bulan, Fiesta ni Santo Niño. Ken at the same time, National Bible Week, dagi tayo ubing tayo apo no na kami sa datatan, iyanos yung to nga isubli ida, into no malpas ti third mass, tamakidanggay danto, makipagrambak danto dito nga fiesta tayo. Pagyamanan tayo, dagiti sponsor, dagiti naayat nga timulong, pagpapremyo ka dagiti nga ubing, pagpakan, kastamot dagiti nagsakripisyo ang nagisagsagana apo. Ti apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaega pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumaadagresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyamantay kinagraksaktay ti amin na parabor na, yang nakitinted na daraken namin na, sabay kumata intay amin agkay kay sa tisidong na. Amang ibunan na itinaga